Shalom. Selama hari Minggu madi hita saluhutna. Hurian itu hata dan ihaulongan di bagasan Kristus Yesus. Mingguta sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Doho tema ni jamita mamilit tohap na umuli. Atong hadorang suta mulai parminggota. Jumuluma tapasada rohado pikirata. Martang yang mahita di bagasan rohat taganup. Amin. Tapuji Tuata, mared mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia nama no palangit dohot tanoon. Amin. Mga sahon debata say hamonanga do ula honota, ngot maho ale saudaraki tod diki, ngot maho ale parhinaloan, tasunggul maahu buhas yang ari, pujiok kumaho di tonga-tonga niak kabangso. Ale Tuhan edehonok kumaho di tonga-tonga niak kamarga. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Namadok mauliate do hami tuho ala naung dijuho hami tu pakirimon na mangulu di ngulu sa leleng-leleng na. Ale ton di porbadia sa ilay humagugo tu hami asa tarpatuduk hami sa luhut na tao mangabati hami majakon haluaon na pinatupami. Ale Tuhan Yesus, pahot jala patugu mahaporseaon pakirimon dohot benget ni roha di hami. Asamonak kami saha ro di ujung na majalo tupal hanguluan na pinaradimi. Amen. Udul mahamuna. Tapuji Tuhata marhite-hite kor ina para rekames. Tapuji Tuhata maredde mahita. Oh
mulia ni Tuhata nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabi kema hata ni debata patujolo ni jamita manang epistel di mingguta sadarion imana tersurat di panunirang Amos bidualu mamuka sian ayat sada saharo di ayat 12. Songon na zomal tajahama margati soring anod di ayat na 12 rapi tamajaha. Songonomma hatani debata. Songonodo di patarida hot Tuhan Jehova tuahu. Idama sadahirang na marisi parbue naung malamun. Jadi di hari nasasadai adukon nasida ma aka edde di joroi ninna Tuhan Jehova di bain hinadea ni bakke sip songoni ditipalhon margugungan. Akan amadok adiga pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis eme hita adiga salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean laho pameton soluk jala babalgahon arga dohot mangasi marhite sian hatian si pauto-oto. Nunga pola marmangmang Jehova Tuhan muliaun ni si Jakob molotung halu pahonokku be saleleng-leleng na akka pabahenan nasida sudena. Di hari nasasadai ninna Tuhan Jehova suduk ma mata niari di hos niari jala paholomoku tanah on arian. Idama rodo akka arisogot ninna Tuhan Jehova tongosok kuma haraparot tu tanoon dada haraparot di sagu-sagu manang hawasod diaek ikut diakka hatani Jehova do naing bigion nanian. Jadi madu-adu manasida sian lewat sanasada tuluat nasadanari jala sian utara tu habis saran diliati nasida mengalului hatani Jehova nian. Ape laos sujupang nasida do olat nido sahatna martua ma akan au bege hatani debata nau peopsa jala namangulahosa amen. Tapuji tuata marhite-hite punguan kor ina Naomi.
Tapuji Tuhata, maredde mahita. Nani haholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perdalanan ni gunutta, di minggu manipat ari-ari nang talewati, tung masegurang do, mabay kita gabi madabu tu dosa, mardosa marado podongata, mardosa marado keluarga, lumumima nang diadopan ni Tuhatay. Di partikyanon, Roma hita turoban ni debata, mangido hasisan di dosata, sian uduk do serep ni rohata, martangyang mahita di bagasan rohata ganuk. Ale debata Tuhan nami nabadia, ama nami di bagasan Yesus Kristus. Mauliate maroha nami diho, ala sejuk pangan nami do dame nasumurungi, ditiki rohami marsobba di adopamu. Alani parhaholongim dihami namardosaon, ubaheni rodo hami nuaing marsobba di adopamu, mangido hasisan di dosa nami. Doso biru-biru nalilui, sayok do hulau si hami uhummi, sayukka ma asyami dihami, jakom mahami gabi anak komu, aladang di halomoko hamamate ni pargeduk, alai hamu baun ni rohana do asa mangudu ibana. Sesama saluhut dosa dohok pangaleson nami ala asini roham, pahotma asini rohami dihami, asa mertua hami majogu armi, asa sudenahu ulahami, pangalaho doho pikiran nami tau hasangapot di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa.
Tangihom maahu hamu akan mangayahi hati goran, akan mangalului Jehovah, pabereng-berek kamu ma dolok batu hapul tahamuna, dohot godung persumuran na hinali haruaramunai. Hasangapom ma di debatan na digijang, amen, hudul ma hamuna. Tapuji tuata marhite penguan kor narwastu.
Puji Tuhatta mareddeita. Puriani Tuhatta nani holongat di bagasan Kristus Yesus tatangi homa hatani debata nagaberuhut di ngolu nebaru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Psalmen 110 sia ayat 45 pujahama dihita songonom mahatani Tuhatta sai mardalani ma'ahu di halabbason ay hurikoti do akka paretam jahasa ulak nari sai mardalani ma'ahu di halabbason ayhu harikoti do akka paretam ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tutuhan debata ale tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tuhatami amen. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Hatidakkom haporseotai songon nani hatidakkom ni dongata sa haporteau di bertibion ra madok mahita au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatudosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asyatur di Purbadia adorang sohabubuan ido Tuhatta nama naon na bernit di pangumuman ni Silatus namate tarpazal do ibana di hau pinorsilang talatuat tubanu atoru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul di siamun di debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani
Isima ibana payung lak sugut tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu persea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Udul mahamuna. Tapi kima tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni huriata sa mingguan. Shalom. Tabegema tambahan ni tikting na masa di huriata di bagasan sa mingguon. Na parjolo survei sarana prasarana ni garejata. Laho mensurvei infrastruktur ni huriata di pangidoma tusude ruas ni huria na mandohoti kebaktian asa parsidohot marhite na mengisi kuesioner memakai barcode na adong di harotas ni acara permingguan. Songonon ma barcode na. Boy do dipakai hamu kamera ni HP muna laho menyorot barcode jala klik ma link na tarida. Dung diklik lingi tarida ma formulir na adong sukun-sukun na laho dialusi. Melodung saya dialusi klik ma tombol kirim jalan nunga dohot hamu tu surveyon. Na paduahon penjualan buku nomor judul What is a Leader? Nomor 8 Ahado Pamimpin. Sadasian ruas ni huriata manuraton sada buku nomor judul What is a Leader? Napatorakon songondia asabui manguluhon secara efektif jala sukses di era generasi nama ragam mulai sian baby boomers sahatu Gen Z dohot Gen Alpha. Buku namarisi 220 sia halamanon. Boi dituhor seharga Rp120.000. Jalan nunga diputusan panurat ni bukuon asa 40% sian hasil penjualan bukui dipasahat tukas ni huria laho mendukung program pelayanan pekabaran Injil manang program sekolah minggu dohot PPG KPI. Sude ruas ni huria naposo bulung dohot mahasiswa boi do manuhor bukui di parkiran ni garejata dung sidung kebaktian. Napatoluhon kelas katekismus manang marguru malua di tahun 2025-on. Pinabotohon tu sudah ruas ni huriata na yang dimulai ma parsiajaran katekismus manang marguru malua di bulan Agustus 2025. Aka iana kota nanaing mandohoti parsiajaran parguru maluaon asa mendaftar marhite na mengisi formulir pendaftaran naboi dibuat sian kantor administrasi garejata mamuka sian hari Selasa 22 Juli 2025 manang marhite sintua di sektor nabe. Laos di formulir naung diisi ikon adongdo surat tardidi dohot surat pengantar sian sintua sektor. Dungi di pasahat ma tu PHJ ni huriata. Napau paton. Informasi taringot tu parhepengon ni huriata. Nunga di parade bendahara ni huria informasi parhepengon paboahon pemasukan dohot pengeluaran sian tanggal 12 Juli sahatu 10 Juli 2025. Dihita nanai manjaha informasi parhepengon ni huriata adongdo disediahon di meja di jolo pitu masuk ni garejata. Namangihut muse rapot majelis jemaat Tikting Parjolo di hari Sabtu 2 Agustus 2025 pukul 10.06 WIB di Patupado rapot majelis jemaat di ruang sekolah minggu GKPI Padang Bulanon. Pinangidohon tusude pengurus harian ni majelis jemaat Ima Pandita Resot, PHJ, PHB, penasehat, aka ketua seksi, dohot sude sintua aktif asa mandahoti rapot majelisi. Selanjutnya ulaon merayakan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia
na pawalupuluhon. Songon na somal ganup taon patu paon ni PHJ dohot ketua-ketua seksi GKPI Padang Bulan do kegiatan perayaan ulang tahun ni Negarata Republik Indonesia na pawalupuluhon asa sude huriata marlasni roha jalalam tubuh holong na masih holongan di bagasan Kristus. Dihirim roha do asa sude ruas ni huria na poso bulung dohot aka mahasiswa parsidohot di ulaunon. Hatorangan na lengkap dohot mekanisme pelaksanaan kegiatan ini di pabotohon mamuse di tikting di minggu naro. Na mangihut muse ruas ni huria ni sektor na mangurupi pelayanan permingguan. Sadarion minggu 20 Juli 2025 ruas ni huria na martugas di sude sesi permingguan ima ruas ni sektor sia, sektor 10, sektor 10 sada dohot sektor 10 2. Tu hari minggu naro 27 Juli 2025 ruas ni huria na martugas melayani di kebaktian minggu manogot ima sektor 10 tolu, di kebaktian minggu siang sektor sada, di kebaktian minggu sore sektor 2, di kebaktian minggu malam sektor tolu. Rap mahita saluhutna mendukung pelaksanaan pelayanan nadenggan tuganup sesi kebaktian minggu di huriata. Na pawaluhon jalana terakhir pengadaan TV layar datar 10 inci na mararga 32 juta. Berkontribusi do pandita resort, PHJ, penasehat, PHB, ketua-ketua seksi, tim doa dohot guru sekolah minggu, direncana pengadaan TV layar datar 10 inci godangna 21 juta. Jalan maulia tema di Bapak Johan, pemilik PT Tritunggal Delta Sejahtera, na berkontribusi lao manggohi nahurang godangna 10 juta. Songon natar surat di warta keuangan ni jemaat. Saya dipasu-pasu tuhatama aka usaha ni nasida. Songon nima tikting di huriata di mingguan, lao manomu-nomu hatani debata, marende mahita asian buku ende nomor 255, ayat sada pro ditolu.
Pahohom maali di bata nasa suara-suara na bongot tu bagasmon. Lumumbi may tu bagasan roha dot ati-ati nami ganuk marsada-sada asing ni suaram. Asa sonang pakilalan nami ubege hatam songon bohal ni partidion nami di hasyanganon. Makuling maho mananginangi doha miyak kanaposom. Amen. Hata ni debata di bagasan minggutta sadarion imanatar surat di Evangelium Lukas biddu 10 ayat 30 alu saat rodi ayat 42 takas mata payhutihut uzahaho kami ma ayaton alai 42 anon ayat parpudi rap mahita manjahahon songonom madidok tuhatta si Marta dohot si Maria jala di namardalani nasida dibongoti masa dahuta adong madisi paropuan sahalak namargoar si Marta namanjakon ibana tujabuna yang go anggina namargoar si Maria hudul-hudul do di joloni Tuhani tumangihok katana diharot soton si Maria do si Marta do ragam ni pakobasion laos di pajonok mamadok Tuhan dang dia toy roham nabi nasobun yang gikiau makobasi sahala kau dokon ibana atong madonganiau gabenin na Tuhani mamangalusi bana o Marta Marta lando di sarioko jala di hasusahoko rapita sada donarikot dipilit si Maria do tohap naulii dang si buatoni siani bana ima sahatna salom madita salutna basong na hurang sinyal na de salom dita salutna ya puji Tuhan 20 tahun on de pehami muse tu garejat tahun ya 7 tahun na salpu iya hatani tu hatta sadarion di bain almanak do judulna mamilit tohap naumuli hata batakna alai anggo di bahasa Indonesia memilih bagian yang terbaik. Jadi molosian temaon hira dipodai do hita marhite turpuhon asamanat kita memilih gudang dona baik alai boleh disuruh kita memilih yang terbaik mari kita jangan salah pilih memang ada orang deta semua baik ya alai disadatiki ikut pilih tata do sada sian nadinggani asada bu juara hita tabuna nakinedeni ina para di Kamis ya taula manadinggan siganu pariin lai godang akan nadinggani lai adong musi nadumenggan jangan kita ketinggalan untuk memilih na dumenggani iya adong do piga sukun bainok kutuhita lao manaringo ti jamita sadarion namar hadomuan tu memilih bagian yang terbaikon sukun-sukun na barzolo ima dibain do judul ni jamita sadarion di hata Batak si Marta dohot si Maria alai di bahasa Indonesia daong si Maria
dan si Marta. Inna do batahe. Sama-sama dengan doi. Alai tema sadarion pilih yang terbaik. Dia mah yang terbaik ate. Si Marta do si Maria do manang. Si Maria do si Marta. Ima. Di bain muse di Zamita bahas di Turpuk ataupun di Alkitab bahasa Indonesia, iya si Maria ondo siakangan. Adik nado si Marta, ima di bahasa Indonesia. HP di hata Batak, daong. Si Marta do siakangan. Wetahe, bingung mau mamilit, dia do tutuon. Sesuai tema sadarion. Jadi ubay kesimpulan atau emak molo marzamita di Batak kau zamita Bibel Batak si Marta siak kangen. Ay memang iyo ibain di si. Molo bahasa Indonesia au si Maria mah siak kangen. Buah bainun, iya kan? Alai say sip-sipa mo siya uranungkan. Ay wah say baik kalak batahon naing si Marta siak kangen naroak. Berarti na berpihak do batakon tu si Marta. Berpihak. Anggo Indonesia berpihak tu si Maria. Alai di Hatagorik Adelfoi, saudara. Bisa si kakaan, bisa si anggian. Memang dangi jawab Bibel bahasa Gorik. Jadi masih bain tafsir Nabi mahon Roma Batak. Si Marta di mingganin itu ribain si Marta siak kangen. Alai anggo Indonesia si Maria do si Maria. Nah, betul na dak pola keberatan ikon tahihe imam si Marta do si Maria pareksa KTP muna. Isi doha menobal gay nama. Beso dong behalahin waing, iya kan? Ya, hamuak kadongan sada porsial. Dugaan donda. Dugaanku, iya si Maria on, ibaen siak kanganon, ala orang Indonesia melihat bahwa Yesus mengatakan Maria telah mengambil yang terbaik. Ayo masih kangenin na. Tapi Batak ala cenderung do tu na mangalangi halakna. Aitor si Marta mak naubalgain na. Memang halak Batakon abazolo mangan do da sama katai indah. Jadi manganon do na peting. Digijang ni si panganon do makatai. Jadi Victory Baima si Marta do siabangan inna. Ya, kamu kadongan manang dia pe rohana maisi. Ya, rohana maisi. Nah, jadi molo kaida muse di di Yohanes 10 sada adong do si ditiki si Lazarus di babak ke Yesus 10 hali di surat tonisi kata Marta. Yohanes 11 ayat 1 sampai 44. Yesus membangkitkan Lazarus. 10 hali tong kata Maria. Alai di ayat 5 di Yohanes 10 sada si Marta do naubalga di bayan di si hahaan. Nah, alai di hata-hata do dah. Anggo di bahasa Indonesia siang gian do si Marta. Nah, sudahlah. Anggo di pengalaman aku sebetulnya sehari-hari 5 tahun na sekolah badita onom 5 resort sudah lani sampai peciu nau jadi badita kira sudah do sekolah na di sekolah au badita adong do marguar si Maria adong marguar si Marta berarti dos doroa nilai nion di mata orang Kristen jala di resort na udah lani be
Saya dong da marguar si Marta, adong marguar si Maria. Alai duk ku analisa memang gumodang do na marguar Maria. Alai duk ku analisa dang Maria abang ni si Marta ni. Maria Magdalena do. Na saksi kebangkitan. Jala Maria Ibu Yesus. Mula sinukur ba ni? Ay ba sabi ko inang buru mo si Maria. Lasro aku Ibu Yesus ibana ina. Oh. Sada pedang mga lusi abang ni kakak ni si Marta. Nangalong. Oh berarti gumodang do marguar si Marta. Gumodang do na berpihak tu soal-soal akaodeng. Soal-soal makan dan minum yang dilakukan oleh si Marta ini. Ya sudahlah. Mudah-mudahan mula dong ison na marguar si Marta, nadinggan may. Adong ison na marguar si Maria, nadinggan may. Sementara do dah. Sementara. Alay 10 minit nai, ate BH adong penyesalan. Ate dong di BG zami taon. Ya, tahu duti mak. Ya. Napaduahon, pertanyaan napaduahon, Ima, siapakah yang mengundang Tuhan Yesus ke rumahnya di Turpuhon? Alusna si Marta doate, dak si Maria. Wah hebat si Marta, nomor 1 dia. Alai, siapa yang diberkati, dipuji oleh Tuhan Yesus? Jawabna si Maria. Amang, au mangudang alahan dapotan berkat. Aga omma jot-jot halak karisten ade. Ya, jot-jot halak karisten. Lo zai mana na mangudaw na karisteno ni alay? Alahan do na dapotan. Buasa songoni karena kita sibuk soal-soal organisasi, sibuk soal-soal sandang dan pangan, sibuk soal-soal fasilitas gereja. Tapi bagaimana firman Allah diberitakan? Anomai. Contoh, ipangido panitia maaw amang nanti akan melayani retreat di Barastagi. Wah, terima kasih. Dibayin madiudangan on. Jam keberangkatan, jam sekian. Harap membawa selimut, bantal, membawa pakaian panas, membawa obat-obatan yang dianggap perlu, membawa ini. Jangan dong membawa Alkitab. Wih, narohak. Orak de tutubah. Dan dibayin di si tema kita nanti adalah ini. Karena itu baca dulu ayat ini sampai ayat ini supaya nanti semakin matang pada waktu di retreat itu. Jangan dong. Oh, tahin. Contoh paduahon. Najut-jutan mon di garinsa nami doon dangison. Najut-jutan mon da partangyangan au. Mulai ma jong-jong amarjamita partang. Sibuk mahuida inatay mangetong. Koroa pangsit disiap pun ni mana 30. Hape naro 30 sada, 32, 33, 34, 35. Iya naro anak. Indah tu anak kona. Pesan lagi tambahan dari selat panjang supaya 5 lagi. Habis 36, indah musi pesan lagi 40. Tungi musi marjamita rupani langsung PP aman nunga tek ina kopi tuguluak. Maras masasak mabau naon gabi male mai balah dangamen dope.
Ya didanga dong taruli zami tanapuna zabui. Halak do dapotan zami tanggoi mana. Sai holan namang itong izol maomma. Hidup dengan kekhawatiran. Tutu. Unak songoni hita. Amang dot inangdang. Molo songoni do. Namar guar si Marta sonari menyesal. Ya. Nah, atong buhado, ya itulah. Mari kita lanjutkan dengan pertanyaan, ya. Pertanyaan yang ketiga. Menurut ayat 41, ada 2 kali Yesus memanggil Marta, Marta. Ini ayat 41. 2 kali dipaingot, Marta, Marta. Molo 3 kali, Marta, Marta, Marta. Itu marah itu. Alai 2 kali do piate. 2 kali ibarat seorang ibu yang membangunkan anaknya. Sudah tengah 7 masih ngorok dia. Masih modom. Padahal setengah 8 masuk sekolah. Belum mandi, belum sarapan. Usok. Alai melotong dang dungo. Usok. Alay ngay buwas sabu, malabab mapok. Isarat ma salimut, ipukul ma patna. Baru be, hehe ma. Dak pola songoni do be. Tapi dia sudah mengkhawatirkan. Makanya dipanggil Marta, Marta. Gando be. Pertanyaan adalah kenapa sampai 2 kali dipanggil oleh Tuhan Yesus? Kenapa sampai Marta, Marta? Ya, karena tadi masih perlu diperbaiki. Jawaban yang pertama adalah ayat 40. Si Marta berkata kepada Tuhan Yesus, Tuhan, tidakkah engkau peduli bahwa saudaraku membiarkan aku melayani aku seorang diri? Si Marta menuduh Tuhan Yesus sebagai Tuhan yang tidak peduli terhadap dirinya. Ini hidup kita sehari-hari ya begini. Ya, olah na dong otik masalah. Song be diingat Tuhan ni horo au. Tapi adong doede Allah mengerti, Allah peduli, pengenalan hidupmu. Tanya sebab Allah mengerti. Oroam edeon kalau memprotes si Marta don yang selalu menuduh Tuhan tidak peduli terhadap ciptaannya, tidak peduli terhadap umatnya, tidak peduli terhadap. Jadi kesimpulan, molo adong siak kita onna selalu mengatakan, tidak peduli Tuhan terhadap aku, maka baeno maguar muna si Marta molo boru-boru do. Alai molo bawa do imana selalu mengatakan Tuhan tidak peduli, dohonom may bana iboto ni si Marta. Ya. Iboto ni si Marta.
Sudah ibu Toni si Marta sonari, si Marta yang menuduh Tuhan tidak peduli bertobat. Dalam molo dan bertobat, saya mengucapkan turut berduka cita. Dohot marhabot niroha. Jangan ya, jangan. Maka sering-seringlah kita nyanyikan ya. Kasih setiamu yang kurasakan. Ya kan? Lebih tinggi dari langit biru. Ya. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan. Lebih dalam dari lautan. Siapakah aku ini tuh? Siapakah aku ini Tuhan? Jadi biji matamu. Dengan apakah ku bayar Tuhan selain puji dan sembah Kau. Ya itu harus kita hafal lah ya kan. Sambil mengiris bawang di dapur, mulai dong kekecewaan. Siapakah aku ini Tuhan ya. Jangan sampai kita menuduh Tuhan, aku ini biji matamu kok. Engkau begitu baik Tuhan. Kesongon hidup ya, kesongon hidup. Nah, saudara-saudara, amu amado inanami, burju mahita itung balgado, kolong ni rohani Tuhani. Ya. Napa duahon kenapa si Marta dipanggil 2 kali? Ayat 40 madok. Tuhan kata si Marta, suruhlah dia membantu aku. Bah. Hebat, masih Marta menurut Tuhan. Aina waduh, hitaon. Ya sopan sedikit lah ya kan. Lumayan molo, ya, lumayan molo roy mana nangek diusip pun. Tuhan, agak segan aku menyuruh Maria. Tolonglah Tuhan ngaluja. Masih lumayan, undang. Suruh dia. Pareta ibadah, bau tibui mana? Mamareta, sudah Tuhan. Wah, mangamuk mah Tuhan. Marta. Alai pertanyaan saudari, puasa barani, si Martaon menurut Tuhan, dalam kurung manonggak Tuhan, ya dalam kurung dedah, manonggak Tuhan, puasa, dugaanku ondo, yakin betul si Maria ini bahwa dia akan dibela oleh Tuhan. Yakin betul si Maria bahwa Tuhan pasti akan berpihak kepada dia. Alan ini kepentingan Tuhan. Tapi ternyata yakin betul si Martaon Tuhan berpihak kepada dia. Kenapa? Karena si Marta ini ya, saya dipabereng-bereng 2 kapadita GKPI. Nah adong di Indonesia termasuk padita purba na marzami tahun nuain. Ay buah horo apa padita GKPI, padita purba mololau berkunjung. Tu jabu dihalak, tu jabu ni zematna. Memang ona may leben yan. Alanak pula buate. Unak pa buah mo tumanangis eda. Nah. Molo padita GKPI, molo padita purba berkunjung. Mulai sian resort satu ke resort yang lain. Tok. Dibuka. Bah, roamang padita. Dengan rombongan. Betul. Pura-pura makipas-kipas. Panas sekali ya udara ini. Buti mau. Masih tua. Iya ya, enak kali sekarang kalau minum es ya. Inna musye. Terpaksa sama tuan rumah. Panggil GoFood. Es. Cendol. 6.
Baru hama musia naik tu amang paditau naik. Selak panjangon. Oh ya, ku itiau tolu. Ku itiau mi apa? Mi ipo mi tolu jumlah onom. Repoti baen tuaru. Duksaha ton isajikan maroma musia padita purba odah. Alah, repot-repot. Ya, keluarin aja semua. Inna musim. Amang tahe, ya kan. Dung dinikmati eson, dialang kuitiau. Bah, martangiang mulak. Weh, tanga dong nanggoy buka bibel daw, tahe. Tapi belum tentu salisa tahun robat di tahun. Dok robongan. Tang nanggoy pasahahon bibel. Idagi. Jadi Roma Tuan Daihman. Sahabat ali-ali nigi kapi. Tiki. Taku botong ngamati raon naing Dr. Daihman nati. Roma siyan Jerman. Isukun mahamiak kapadita. Mololaw hamu tu sabuni ruasi amang padita di basahon hamu do bibel tu nasidain sip garuk-garuk kepala ai sunguni do tahe idoda pekerjaanku ialah melakukan kehendak Bapakku, memberitakan firman kepada orang yang lemah, kepada orang tertawan, kepada orang yang berduka, kepada orang sakit. Ikon di pajahon do bibeli. Ai bibeli do sulu-sulu nipat. Dot hati uron diaka dalata. Tukot diaka dalan na ladi. Om masih martaon nasai pa bereng-bereng padita gabi. Si purba gabe do mana suruh ibana mangurupiau Tuhan muruk ma Tuhani Marta kau sibuk menyusahkan dirimu sendiri isusai ho dirim. Wah saya dok disusai hodirim. Alana tutu. Molo di paradesi mari Marta. Isarana batak masih martaon baru purba. Iparade masaksang. Iparade ma arsik. Iparade ma ayam goreng. Ibarat di mana panggang ada liman. Ibarat di mana minuman sian kana anggur kana. Saya mahoroa habis ni Tuhan Yesus ate. Palingan non ay Yesus pemabiar do dasa murat ate. Mulai lang ipagudakku kolesterol naik. Iya kan pemabiar di mana dah. Paling may buat iday mau liate hape 10 kilo nakin saksangon abala sang niris doy buat panggangon nakiningan dangi alang ibano masuk kulkas sude repot maho Marta jadi ya madia winna lo tahe alayom madaw nang may layba buti maon. Amang dotamu yang menurut Tuhan hal-hal duniawi ini adalah merepotkan. Nah, sonari dang nama dok tuau dah, dang nama dok kawan mula dong pestata sudema diwe adong ata kau mau ayam goreng atau saktang ya supaya apa dang apa lagi maksud tu daong. Tapi
memang hal-hal duniawi ini betul-betul melelahkan, merepotkan, memberatkan. Lalu Tuhan Yesus katakan, Marta, Marta, sadado. Sadado narikot. Jalai nunga dibuat si Maria. Ahamainang narikoti mabege hatani debata. Suang songon ni Maria hudola di lambung ni. Nango Yesus nabadian. Ya kan? Edenak kiningani. Ya. Itu yang utama. Kenapa itu yang terutama? Halak Kristen dua masam do panganan na. Panganan na parjolo, ima idahan, roti, saksang, dohot, minuman masam-masam. Dimakan melalui mulut. Panganan na paduahon ima si panganon partodion, ima hatani debata, jamita, renungan, dimakan melalui telinga. Dari telingalah timbul pendengaran, timbullah iman mendengarkan firman Tuhan. Songo dia mamulo tenaga ni si panganon si ganu pari. Nakin sarapan daw siyan jabu. Alay sonari nga mulai margoroki. Wetahe. Bosu raw nakin sarapan. Ba jam 12 nunga margoroki. 4 jam 5 jam do tinaga ni makan. Anon sa manom sore, maaf 1000 kali maaf, dimasukkanlah dia ke jamban, ke WC, iya kan. Jadi 12 jam do tenagani, si panganon parda gingon, kok repot. Alay mo lohatani debata. Firmanku membawa kepada hidup yang kekal. Hanguluan na sa leleng ni leleng na do. Mo si dilok taringot tuhatan ni debata. Anggon rapita mabuka ba. 2 Timoteus 2 ayat sia. Buka zoda. Agak tipis 2 Timoteus on. Payah membuka. 2 Timoteus 2 ayat sia. Ada po tahu? 2 Timoteus 2 ayat sia. Songonon didok. Alanido au manaon na porsuk. Pola tarate songon siula hajahaton nina si Paulus. Alay dang tarate anggohatani debata. Aku menderita karena Injil. Tubuhku dirantai. Tetapi firman Allah tidak bisa dibelenggu. Hatani debatana ang tabegay dang boy diratte manangisi dang boy. Tidak bisa dibelenggu. Itulah pentingnya dia akan membawa kita kepada hidup yang kekal. Patutlah dibilang oleh Tuhan Yesus. Sadadona. Ada tutu nakintay dia. Holan sadadona riko Jesus lehone diaw. Manang ahape na dapot dang tupasona konaw. Alay molo dapot na sasadai. Totong lasroha ko hinorhoni. Amen. Hata ni debata. Rohita tuson. Alaw mangguruhon. Mabege. Mangaton marhite pinggol si pareon. Hatani debata. Naparpudi. Tutup ya. Janji. Kepanjangan pun nanti payah itu. Nanti panjang kali. Buat banyak pendeta purba na musik. Ya. Naparpudi. Apakah betul-betul si Marta
dikecam oleh Tuhan Yesus. Daw. Na dipaingot do. Asa buah. Asa dizaha pengkhotbah 3 ayat 1. Segala sesuatu ada waktunya. Ada waktu makan, ada waktu minum. Ada waktu menanam, ada waktu memanen. Ada waktu lahir, ada waktu meninggal. Ada waktu mendengar firman Tuhan, ada waktu untuk para dehonak kaodeng. Ternyata si Marta, Tuhan Yesus sedang berbicara, mendengar firman, tapi malah dia merepotkan dirinya. Kalau Tuhan sedang berbicara, dengar baik-baik. Paling juga 20 menit, ya kan? Ngalu zabi Tuhan, baru mah ya udah. Ngabi Tuhan, nggak mau lihat dah. Pergi ke dapur, tangtung, kereng, bang goreng silahkan. Ya kan? Nggak salah. Alayo mahita. Mabigatan ni debata songonon. Mulai dami ni debata na sumurong enda. Ternanget-nanget mamardalat tubudi. Marisapi ditoruni pinasa. Oh lo tahin na roha. Dung amin inna. Romu se alanan no mardala mapasupasu dabahinna. Idu narikotiyaw. Ibuti maon. Ya kan. Janganlah kayak gitu ya kan. Pas firman Tuhan. Ngar dengan baik. Pature parhudul. Ya toh. Malah neng mangan pekasungan dia. Imada tabaturi maparhudul tabah. Asa mangak kita inna do kan. Mau mendengar firman Tuhan. Dipadengkan maparhudul. Dipasang telinga baik-baik. Disiapkan bibelna. Malah marede hita. Marede mahita. Jongjong hita. Jongjong mahita. Itu namanya. Segala sesuatu ada waktunya. Tidak ditukar balik. Jongjong mahita. Hudul imana. Hudul mahita, zongjong imana, alamak, tahe. Janganlah kayak gitu, ya kan? Tuhan nggak mau begitu. Ngai suratun segala sesuatu ada waktunya, ya lakukanlah, ya kan? Kecuali dak tolak beda, ya. Apa ini, obat hari di rumah sakit sarap kejepit, ya kan? Alai dung marubat, masongon naboy tabo berjongjong, ya kan? Ada waktu opname juga, ya opname dengan baik, ya kan? Itulah. Ina mang, ngaboy biate. Ngajaji nak kiningan na wereng zoda. Habis be. Martang yang mahita. Tuhan de bata manami marhide Tuhan Yesus. Las rohanami. Sai di paingot todo hami akan aporsea. Totong doho burju padimundi mutami. Burju ho paingot tok kami. Asa unang leba di hatan ni debata. Mau lihat matuan sadari om musya ditabai. Asini roham dua kasingot-singot tuami. Asa Parzolo mahululu hami arazan ni debata dungi pe akka odeng. Malo mahami Tuhan, marbisuk mahami Tuhan, burju mahami Tuhan. Unang dihaliluhon portibio kami. Adong di sona kamay na nami. Nakon namin na po sa gulong. Say ruas na burju mahami sa luhut. Namang hitok po Tuhan. Dong akaya nakon nami sebagai mahasiswa. Gok akka persoalan na ikonsiadopan na. Di statusnya sebagai mahasiswa. Asiroha munang tupad delean ibana. Unang sahat di do ibana naso diurupiho naso parduliho to ibana. Alay totong matuan paingot ibana. Balgatu tu pabay namu di ngoluna. Kami petuhan apala ditikyon utangnya ko kami do sahalak situa nami siak kuryaon ima situa emeritus M Hutagalung ibaga sa parsahiton naposi ama namion asiroham Tuhan pargogoy ibana tumaon nahasiti jala totong di ibana
sangap ko totong di bayi ni bana. Malutung pemarsahit pardagingon na. Unang loas dohot marsahit partodion na. Alay totong may bana hipas. Pasu-pasu nang ulaon ni hurion. Di na yang marabot na sida di minggu-minggu na yang ro. Rabot majelis. Ramo di mana sida salam tudinggan na hurion. Kobar tulomo ni roham. Mauliate mamarhite Yesus. Martangiang kami Tuho. Amin. Mari kita mengaminkan firman Tuhan yang baru kita dengar dengan menyanyi Sian Sude Parulian Na Arga. Hata ni debata ozahan ni hapor siyaota. Dinalaw pa sa aton peliata itatu ibana. Imana tarsurat di Rom 12 ayat sada. Takas matapay hutihut songonom madidok. Nahuwa po'y mahamualiak kadungan marhite-hite asin ni rohan ni debata. Pasahat hamu madaging mo. Nabay pilihan na mangulo. Nabadiya na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Amen tapasahat mapeliata.
song mahita salut na. Sobahon mapili at taon to di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Ibarato po roha nami do siya nuduk ni roha nami hodo mual ni nasa uli basa na mauli utus. Di sono pasatami do pilihan na mulitan nami tuho. Sa ijalo jala pasu-pasu mapilihan nami yon. Asa kebidala panidangiyon parsaoran dot ulaw na sinirohon di huriam. Bayan mangulo namin gabipilian na hubar tulo ba ni Roham. Sa labas idohot paron harazom mo. Holong hasitongan dot hadamiyom mo di sadok portibyon. Buhay marohan namin maridete to dim. Asa sa ito tong mandok mahuliate tuwo. Di bagasan guar ni anak mo Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, sahi pinarbadia maguarm, sahi Roma harajom, sahi saut malomon ni Roham di banutong onsongon na di banua gijang. Leo madihami sa darion hanguluas siya pari, sisa madusa nami song panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de Batamao. Isodakon Tuhan de Batama buina tuho jala asima rohana midaho. Hidup pakon Tuhan de Batama buina tuho jala di pasor kom madamena tutod di munabi.